Le yingubo yezila. Liyafa liyaphela ilizwe loMzantsi Afrika. Naba bathi beze ngezoqoqosho basuka kwamanye amazwe niyababulala niyabagqiba nithi niyalungisa. Niqale ngezenophobia ngoku nibaxuthela konke okungokwabo bengenenzanga nto. Ngathi sizinqike elitye elinembovani mzontsundu. Ndinombono, ndinombono. Andilogqirha eliqhaqha umhlolo kodwa ndinombono iyoba injani iAfrika emveni kweminyaka esixhenxe xa nithatha umhlehlo webhokhwe etyetyisiweyo yasekhaya niwuxwayisa amandlagushe. Kuthi kwakutshisa ilanga unyibilike, ehla amafutha ngomzimba buvela ubuyena bomntu. Kaloku imali yimpande yesono. Umntu umbeka esikhundleni kuba ubona ubulungisa kanti umbethe ufele lwegusha. Suka kujikele njengedliso esiswini. Kuyonakala ezantsi emathunjini epalamente. Ntakamadiba wathula wathi tu. Shukumisa amathambo iAfrika iyaphela. Makwadini sondeza ingqayi yotywala ndinqula izinqulo zakowabo shukuma bheka ilizwe lakhe. Wazityanya igila wasilwela. Ndiyavuma nithi buqhophololo buqala epalamente kodwa nani nizingcambu niyona. Ukuze umthi umuthi gomlolo funeka iingcambu ziqine zithi ngqi. Kodwa nina ngcambu nizinkcenkceshela ngomchamo wegqwirha. Mazulu amahle, nxa yento zobawo, hlisani ulaka. I'm Avela the poet.